Kardo Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponita. Tereng rukrak bokeceng tiso arong lapen rong comang senar arong rong ni jelang pet pentowar kache selampon. Nijang Karbi Anglong Cinthong constituency ke parlo tereng rukrak bokeceng tiso arong lapen rong comang senar arong ame kardo anatung edom pentangka pharokre pho ancirung ponpen labang swatowar selampon lu. Lason si kedam tang penang ananing kan pen labang so rong ni arat atum sitame hem an gari motor kache ponlong jia phan pura cinthong anong ke japon MSC pen chenglo penang an ke the kiding atum aphan choning ridundo la pen ke the kiding atum sitame nang selam pi popu batai batai cecak tekanglo sitame pini arni anta kastelam pi kavedet ajoksi methang arphe khanso keti ki pen chojor chot pen sitame tangka chirung pen selam pon loputa rata tum pen chethan pon. Abhai kani jamisan lo nilihin to ki abe peni abagala solo nilitala si dagi nusi nimekar badak senarong la dudarong nimekar ton oke bagro susai tum kacinga pensi itum tanon jaru ka jojor abe si itum ta asika cerungra kasi la so towar picunang musi sorkar penera bre sorkar so mudorkar papa therang nang itu mesti roh asal itu cirung senang itu kerja pada siapa bersih nili topiya bersih nili peka bersih roh asal tebang nang mani lor ke sini itu pen haru kre popon itu cirung bersih pini letak area kemalo lasi nilihin mereka lasi area karto. Biodiversity amendment arjan kihi kachapati. Pini thereponi bhayankara troksi ani lakhayankara trok Duarbaguri MSC constituency ang kangalo Baguri ME High School along Dolamara Biodiversity Management Committee mate thi hekpen BMC atum paterpi ponse arjan kihi kachapati padoponlo. Labang so arjan kihi along forest rai komsai khi atum sitame chitongdun. Arjan kihi lake marada pipen monita tumang bong kache tonte lapen tomo so sitame arjan pen paching barsi atomo so ketok sitame kachepati paduponlo lasonsi along awareness program kibi ponche aphan sitame Dolamara Biodiversity Management Committee amai phupen nang pachini do Kajirong apen rasoning ti report Karbi Anglong News Tum pini dak ke klema jai mek ke lason hello angsong bana pachinia tengpen biodiversity pita chungke Dolamara BMC lo Dolamara Biodiversity Management Committee ihi nembang dai huri pen romong rian angsong bong isia BMC lo lagi Dolamara BMC ardo sipuria lo asini tum along kaprek lason awareness program panitum dam bommi arong tin sita ঠিক লাসন থত সি নন বাংকে নিতুম ফান আসু এওয়ারনেস মেন পাছে তনসি অঙ্কন প্রতিযোগিতা বলো মানে ড্রয়িং লাপেন ইসি জন্তু জানোয়ার লাপেন মুনির তুমাং বং কাচি তুমপ্রা মাসুবটা conflicts between animal wildlife and the human বয়নো ঠিক আছে ও মানে জন্তু জানোয়ার tumpen munir tumang bong kasi tonti si tumpra lahai dok dok so taksi ki akipen klang nai la pen tumusu ki tok pen paching bar pachitot nai la sini tumi mala silong klem lo mala silong ta prai bang thong ke prai sian bak bang tu bang thong ke prai himian bak students ta tum to lo la pen la non dak baguri lo bang ta non du bom la prai bang trainer ke bantu sita ahok pen bangge students atum chot la poli ke the career to man me tumu su ke top penching lo ba art ke the ka tum me arjan ki hi penching lo nang si pati dun me bon sita mini tum la ana bangge awareness bidamun inde lo sita me la school tum ana bangge non awareness bi bom lo school ang an humri lai ma humri lab le lo ni tum ke non ke ni thom ke program do lo sita arni sibang ne de lo ta tumi claim lo la pen pini la ni niang bong an magili la lo non ni tum chima tha teng la dakan lo bagurian lo la lo teng ke ni tum pini ajai mek madela bang sajai mek la bang sikap to ni
Chinthong MEC constituency ke parlo soho pen phera dak kachlenga to war kahing no par pe ka jok radatum kebang kedam kisung kachetong na bonta radatum MEC evejit kro phan chuning ripona tengsi nona bangke harlong thokpi pondo na pen kedam kebang joymu chotlo puta radatum pen pachini pon lapen kepetang ponsara jia phanta chuning ripontu tang te non hawara radatum pen pachini pona lam thile arju poneksina Chinthong pen Martin England, Karbi Anglong News. Nasi kedam tangar ni ke ko anon ya kisung ladak rada tum kacileng kedam ke wang kari motor kaciponun ladak la so dim non nilitum ke teglong ateng ke nona bang ke kacilar pon asondu nasi labang so kacilar ke kumara tum senang kapacilar pun ma lage angton alam pen sini plute ini tum along non rong asu meterong mekara tum du sini li alang le tuma pan ititini labang su non aprang pen non kapacilar tek amunit mate kumara sorkar tum si nang kaselama mate lason kacini pon dia pan li alang le tuma pan ititini ari pon po sote aprang si nilitum Karbi Anglong News in pen nangkar yukon ji ke non kedam tangar ni ke ko anon ne munitum kewang labang so tuar kisung monster me piniar ni ke lapuson akime tek pon thulong e kumat arat charia song pen si labang so thak klempon anglit tumain pen khan pachini pon haklo la sorry bang di sini ni dak umlera dolong pulo ilak ya apa centong long situ ampen nilitum kacilei pan sungu tema nilitum pu umtili sarang bate nilitum lokoreu bahawang sitame nilitum mili nitum nits nilitum school kithon dum matum ta do ampen la pendet sitame litum medical kachipon kachiling atum ta dak masih litum so tobar masih dampom sitame nilitum rat pen kachiling ri teng pen litum kihai litum kaching hona MEC sa visit kro alang li phan khobor pen berta ki pi pen nama se alang li tong sikot pen nang rap thai kapon litum hin pen churolo an pen non kiwang ji lang pusita me la anso se litum phan nang kelang pon ye phan si ning thepon Silonijan Forest Range ke parlo diopani bit office angkang Bornir Jalong aron reben hem kachikim. Pinini phain kora troxy boga jana pherang ke tung Bornir Jalong hem kachikim dupu arjulong si klarda ka berta kelong chi aphan adim palelo. Berta kelong dona teng pulote kedam tang ni phain kora trokarni nampi rai kom sai khietum ahem freedom elo sita ajoma chikim to that. Labang so hem kachikim ponong lokmati aning ki pathi dona bang du pusi ong du aradatum chithan. Labang so hem kachikim lake Bornir Jalong Silonijan Range Forest angka Diopani Bit Forest lasi aronawi labang so hem kachikim ki prosi ong du aradatum chithan ponong buka jan pensar kurubi Karbi Anglong News